L'homme était tombé en boule, les genoux repliés, semblant continuer dans l'infini sa terrible prière. Gilbert n'osait plus avancer, la peur au ventre, les jambes molles. Il se serra brusquement contre le caporal. Quoi murmura la voix. C'est pas par là? Si. Il regardait les morts, tous ces morts qu'il avait vus courir à leur atroce destin. Leur grand chant l'effrayait, toutes ces gerbes oubliées. Il en devinait partout, dans chaque trou d'obus, dans chaque sillon, et n'osait plus bouger. Rien ne pouvait le défendre, pas même le camarade contre lequel il se pressait. Eh bien, quoi? On avance? Un peu plus loin, les capotes se serraient par grappes. Elles étaient si plates déjà, les corps si vides, qu'on pouvait à peine s'imaginer que cela avait vécu, que cela courait. Une détresse infinie pesait sur le cœur de Gilbert. Il ne lui faisait plus peur à présent. A-t-on peur de tous ceux qu'on aime? Faisant un effort sur lui-même, forçant ses mains qui ne voulaient pas, il se pencha sur un cadavre et déboutonna la capote pour prendre les papiers. Il eut à peine un frisson nerveux quand il sentit la chair froide du cou. Sous ses doigts craintifs, le caporal penché prenait déjà la médaille d'un autre. Les pauvres camarades qu'il revenait voir dans leur néant devaient revivre pour un instant sur leurs gestes fraternels et réveiller miséricordieux, c'étaient les morts qui guidaient la patrouille, semblant se passer les vivants de main en main. Gilbert est rentré au petit jour. J'ai conduit la patrouille jusqu'au réseau Bosch, a-t-il rendu compte au capitaine. Cruchet a seulement répondu Ah. Et il eut un tel sourire d'incrédulité que Gilbert en a rougi. Quelqu'un a aussitôt raconté l'histoire à sa façon, et des camarades ont regardé le volontaire d'un air narquois. Il y en a qui savent bourrer la caisse, a dit Fouillard à la cantonade. Il les aura, ces galons de cabot. Et un autre. Tu te planques dans un trou pendant 2 heures, tu comprends, et tu racontes après que tu as visité leur poste d'écoute. Gilbert, qui parlait avec nous, n'a pas riposté. Un petit sourire amer lui plissait les lèvres. Je vais emmailloter mon fusil comme toi, a-t-il dit à Lemoine. La pluie a tout rouillé le mien. Il s'est éloigné, la tête basse, assis à l'entrée du gourbi. Il a pris son fusil entre ses genoux, en déboutonnant sa capote. Il a sorti une large ceinture de flanelle rouge d'un seul coup. Les rires se sont tus. On a regardé dans la plaine, devant la tranchée allemande. Le fanion rouge n'y était plus.